et son clochon, que l'on écoute tout au long, sans oser lui répondre non. Le merde de couleur si noire, avec son bel jaune orange. Aimable mortel, chante encore. Mon oreille est aussi amoureuse de ta voix que mon œil est captivé par ta prestance. Et le pouvoir de ta beauté m'oblige, au premier regard, à te jurer, à te déclarer que je t'aime. En vérité, la raison et l'amour ne vont guère de compagnie par les temps qui courent. Il est grand dommage que d'honnêtes voisins ne les fassent pas se réconcilier. Ta sagesse égale ta beauté. Ne souhaite pas de sortir de ce bois, que tu le veuilles ou non, tu resteras ici. Je t'aime. Viens donc avec moi. Je t'offrirai des elfes pour te servir. Fleur des bois. Le voici. Palais. Voici. Graine de moutarde. Me voici. Toile d'araignée. Me voici. Elfes, inclinez-vous et présentez-lui vos hommages. Inclinez-vous et présentez-lui vos hommages. Salut mortel. Salut. De tout cœur, je remercie vos seigneuries. Allons, escortez-le. Enchaînez la langue de mon bien-aimé, puis conduisez-le en silence. Eh bien, Buck, comment trouves-tu ce joli tableau vivant? Ma maîtresse est tombée amoureuse d'un monstre. Tandis qu'elle était plongée dans un profond sommeil. Une troupe de pantins était rassemblée pour répéter une pièce qui sera jouée le jour des noces du grand Thésée. Le plus épais cadavre de cette bande de nuitées jouant le rôle de pirate et ont quitté la scène pour entrer dans un pays. J'en profitais pour fixer sur sa tête une caboche d'âne. Mais bientôt, ayant à donner la réplique à sa petite fée, voilà mon comédien qui reparaît. Salut, ses camarades se sauvent. L'un d'eux crie à l'assassin. Appelle la terre à son secours. Oh, laissons-là, ce jeune pirate métamorphosé. Oh oui, là-dedans, qu'à ce moment, Titania s'est réveillée pour aussitôt s'amouracher d'un âne. Cela se présente encore mieux que je n'aurais pu l'imaginer. Mais as-tu humecté les yeux de la Titania comme je te l'avais demandé? C'est aussi une affaire réglée. Je l'ai surpris dans son sommeil, la tenir à son côté, sauf qu'il peut forcément la voir à son réveil. Cachons-nous, voilà notre assassin. C'est bien la femme, mais le voilà. Ah, mais pourquoi repousser celui qui vous aime tant? Gardez vos paroles cruelles comme vos cruels ennemis. Tu as tué Lysandre dans son sommeil et tu baignes dans le sang jusqu'à la cheville. Ce regard sinistre et criminel est bien celui d'un assassin. Non, d'un assassiné. Mais pourtant, toi, tu es aussi radieuse et éclatante que Vénus, là-haut, dans ce ciel luisant. Quel rapport cela a-t-il avec mon Lysandre? Où est-il? À mon bon Démétrius que tu viens de me le rendre.
je donnerais plutôt sa carcasse à ma meute. Arrière-chien! Arrière-sale bête! Tu l'as donc tué! Cesse désormais d'appartenir au genre humain. Tu l'as tué dans son sommeil. Oh, courageux exploit! Un serpent! Une vipère n'en ferait-il pas autant? Oui, toi, serpent! Jamais vipère ne pique avec une langue plus double que la tienne. Tu échauffes ta colère sur une méprise. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. Et d'ailleurs, il n'est pas mort, que je sache. Dis-moi alors qu'il va bien, je t'en prie. Et si je pouvais te le dire, qu'obtiendrais-je en échange? Le privilège de ne jamais me revoir. Et maintenant, je vais fuir ta présence détestée. Ne me revois plus, qu'il soit vivant ou mort. Qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait? Tu as déposé le suc d'amour dans les yeux d'un loyal serviteur. Et l'infaillible résultat de ta méprise, c'est d'égarer un cœur fidèle et non de guérir un inconstant. Cela confirme le destin qui veut que pour un homme qui tient une parole, 1 million il manque sérieuse. 1 million qui manque sérieux. 1 million qui manque qui viole serment sur serment. Ouais! Cours par le poil plus que le vent, et votre poil est mandataire. Elle a le mal d'amour et le temps passe. Trouve quelque artifice pour la mener ici, et dès qu'elle paraîtra, je charmerai les yeux de celui-ci. Je pars, voyez comme je pars, aussi vite que le dard, que le lance, le tartare, yo! De l'ancien contrée, que culminant à transpercer, pénétrons de sa fenêtre, lancer contemplera sa bête, et que le prix aussi sonné, que Vénus sera surpris. Mais tout approche à ton réveil, on remet nos rafales merveilles. Capitaine de nos lutins, voici Helena qui s'en vient. Helena qui s'en vient. Et le garçon de ma méprise, la déclare de bonne prise. Allons-nous voir leur cœur en fête. Allons-nous voir leur cœur en fête. Mon Dieu, que ces mortels sont bêtes! Silence! Démétrie va te réveiller par son bruit! À debout, unique volant ironique pour unique volant, spectacle unique pour en rire, unique pour en rire. Vraiment, rien ne me plaît autant que ces absurdes contretemps. Allons-nous voir leur cœur en fête? Allons-nous voir leur cœur en fête? De telles protestations d'amour, nées dans les larmes, témoignent dès leur naissance de sa sincérité. Ces protestations d'amour sont pour rien! Voulez-vous donc l'abandonner? Je n'avais pas ma raison quand je lui jurais mon amour. Non, ma foi, et vous ne l'avez pas davantage! Maintenant que vous l'abandonnez! Démétrius l'aime, et il ne vous aime pas. Oh, Helena. Oh, déesse nymphe divine. Oh, parfaite. À quoi pourrais-je comparer tes yeux? Le cristal n'est que de la boue. Oh, et comme elles sont mûres et tentantes, tes lèvres, ces deux cerises amoureuses l'une de l'autre. Oh, rage! Oh, douleur! Je vois que vous vous êtes tous concertés pour vous jouer de moi! Vous êtes tous deux rivaux par amour d'Hermia! Et vous rivalisez maintenant pour vous jouer d'Helena! Effrayée contreprise que de faire venir les larmes aux yeux d'une pauvre fille avec vos railleries! Démétrius, vous savez bien que je sais que vous aimez Hermia. Garde ton Hermia, Lysandre. Ce n'est pas vrai. Helena! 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 Ah, regarde! Voici venir ton amour, c'est elle ta bien-aimée. Helena! C'est
sont pas mes yeux qui t'ont trouvé, mais mon oreille, que je remercie de m'avoir guidée vers ta voie. Pourquoi m'as-tu quitté si méchamment? Pourquoi serait-il resté celui que l'amour pressait de partir? Quel amour de ces Lisandre pour s'éloigner de moi. Pourquoi me cherches-tu? Ne comprends-tu pas que c'est la haine que je te porte qui m'a fait te quitter ainsi? C'est impossible. Vous ne pensez pas à ce que vous dites. Voyez, elle aussi est du complot. Je vois bien maintenant qu'ils se sont mis tous les trois d'accord pour jouer à mes dépens cette comédie perfide. Ce n'est pas amical. Ce n'est pas digne d'une jeune fille. Et quoi? Que je sois seule à ressentir l'injure. Tout notre sexe est avec moi. Vous vous la reprochez. Je ne comprends pas ce que vous voulez dire. Oui, c'est cela. Prenez votre mine navrée et continuez de me faire des grimaces quand j'ai le dos tourné. Reste douce, Helena, ma belle, ma transparente Helena. Parfait. Ne te moque pas d'elle ainsi, mon chéri. Je t'aime, Helena, sur ma vie, je t'aime. Sur cette vie que je donnerai pour toi, je jure de prouver qu'il ment, celui qui dit que je ne t'aime pas. Et moi, je te dis que je t'aime plus qu'il ne saurait. Si tu le dis, suis-moi, et prouve-le toi aussi. Vite, allons. Lisandre, à quoi rime tout ceci? Arrière-toi, Éthiopienne. Oh, va-t'en, tu n'es qu'un lâche. Prise, sale bête. Je m'en vais te jeter loin de moi comme un serpent. Pourquoi être si grossier? Quel est ce changement pourtant brave? Va-t'en, Tartare, Moriconde, au diable vomitif dégoûtant, au diable médecine répugnante. Ne tentez pas. Ah oui, bien sûr, et vous aussi. Démétrius, je tiens mes paroles. Oh, je voudrais un papier de votre main, car je vois bien qu'une faible main suffit à vous retenir. Je ne crois pas en votre parole. Et quoi? Tu voudrais que je la batte, que je la blesse, que je la tue? Eh bien, que je la haïsse, je ne puis lui faire de mal. Quel plus grand mal pouvez-vous me faire que de me haïr? J'aurais souhaité ne jamais te revoir. Ainsi, n'aie plus d'espoir, de doute ou d'incertitude. Sois-en convaincu, car rien n'est plus vrai. J'aime Helena, et je te hais. Pauvre de moi. Vous, génie, ensorceleuse, voleuse d'amour, à qui, à la faveur de la nuit, est venu voler le cœur de mon bien-aimé. Ma foi, c'est admirable! N'avez-vous aucune modestie, aucune pudeur de jeune fille, pas un semblant de honte? Ah, mais vous grimpez si haut dans son estime, parce que je suis si petite et si ratatinée. Ose dire que je suis petite, toi, main de cocagne bariolée. Ose dire que je suis petite. Ne la laissez pas me frapper. Vous pourriez croire que je peux lui tenir tête parce qu'elle est un peu plus petite que moi. Plus petite? Vous l'entendez? Elle y revient. Ne crains rien, Helena, elle ne te fera pas de mal. Oh non, monsieur, il n'en fera rien. Quand bien même tu prendrais son parti. Oh, mais c'est qu'elle est rusée et méchante quand elle est en colère. Déjà à l'école, c'était une vraie renarde. Elle a beau être petite, elle est féroce. Encore petite. Toujours petite. Et ratatinée. Souffrirez-vous qu'elle se moque ainsi de moi? Laissez-moi l'approcher. Va-t'en, naine, chienne, avorton fait de chien dont où l'on s'embête. Clan de chêne, ah, de chapelet. Helena,
conneries. Croyez-moi, Seigneur des ombres, je me suis trompée. Chamailleries m'ont bien amusé. Tu vois bien que ces amoureux cherchent un endroit pour se battre. Hâte-toi d'assombrir la nuit. Va vite courir le ciel étoilé d'un brouillard aussi noir que l'Archéon. Pendant que je t'emploierai à cette affaire, j'irai délivrer la reine des fées et la paix sera partout. Il nous faut nous hâter, Seigneur des elfes, car les rapides dragons de la nuit pendent les nuages à plein vol. Et voyez briller là-bas, la messagère de l'aurore. À son approche, les fantômes qui errent ça et là s'assemblent pour gagner le cimetière. Tous les esprits damnés, ensevelis dans les carrefours et sous les eaux, regardent leurs couches grouillantes de verre. Avec la crainte que le soleil leur dévoile en honte, ils s'exilent volontairement de la lumière. Hâte-toi, cette affaire peut être réglée avant le jour. Je suis à toi! Tout de suite! Alexandre, fuis-là! Lâche! Où as-tu fui? Qu'est-ce que t'as fait? T'es quelqu'un du son? Je vais me reposer ici, hein? Où es-tu maintenant?
le barbier, car j'ai le visage si merveilleusement poilu, et je suis un homme si délicat que, pour peu que le poil me démange, il faut que je gratte. Je sens venir un abcès de sommeil. Elfe, écartez-vous et laissez le champ libre. Dors et je vais t'envelopper de mes bras. Ainsi. Eh bien, Puck, comment trouves-tu ce joli tableau vivant? Mais d'abord, délivrons la reine des fées. Sois comme toujours tu fus, et vois comme toujours tu fis. La fleur de Diane sur le bourgeon de l'amour. À cette influence, ce pouvoir béni. Et maintenant, ma douce reine, réveille-toi, ma Titania. Mon Oberon. Quelle vision j'ai eue. Je me croyais amoureuse d'un âne. Voyez votre amant couché. Mon Dieu. Comme mes yeux trouvent son visage répugnant. Silence, Puck. Oh puissante cette dame. Titania, demandez-moi de la musique et qu'elle frappe le sens de ces cinq-là d'un sommeil plus profond que celui de chaque jour. Nous sommes maintenant, toi et moi, tout neufs en amitié. De la musique. Oh là, de la musique qui a donné le sommeil ensorcelé. Quand tu te réveilleras, tu regarderas par la fente de tes yeux d'imbécile. Encercler un monde, le
Monseigneur, c'est ma fille qui dort là. Et voici les encres. Et Démétrius. Et Helena. L'Héléna du vieux Néla. Je m'émerveille de les voir ici, tous ensemble. Sans doute qu'ils se levèrent tôt pour célébrer les rites de mai. Mais dites, madame, n'est-ce pas aujourd'hui que votre fille doit nous faire part de son jugement? Oui, monseigneur. Demandez au chasseur de le réveiller au son du corps. Debout, vos amoureux, la Saint-Valentin est terminée. Est-ce aujourd'hui seulement que ces oiseaux des bois décident de s'accoupler? Pardon, monseigneur. Ah, je vous en prie, vous tous, debout, debout, debout. Je sais que vous êtes tous deux rivaux et ennemis. D'où vient ce monde? Cette gentille concorde qui fait que la haine est si loin de la jalousie, qu'elle dort à côté de la haine sans craindre la trahison. Monseigneur, je vous répondrai dans l'établissement d'un homme mis en danger bien réveillé. Une chose jusqu'alors ne pas savoir comment les choses se sont produites. Mais j'ai plus d'informations, moi qui ai dit toute la vérité, mais les choses se sont déroulées ainsi. Nous avons pu atteindre avec un ami. Monseigneur, nous en avons assez. Je réclame les rigueurs de la loi sur sa tête. Il voulait fuir. Il voulait Démétrius. Nous frustrer, vous et moi. Vous de votre femme, et moi de mon accord, puisque je vous l'avais accordé pour épouse. Madame, je materai votre volonté et tantôt au temple, avec nous-mêmes, ces deux couples se marieront. 3 plus 3, nous célébrerons un grand cérémonial. Êtes-vous sûr que nous soyons bien éveillés? Il me semble que nous rêvons, que nous dormons encore. Ne pensez-vous pas que le duc était là et nous demandait de le suivre? Oui, lui et ma mère. Et Hippolyta aussi. Et il nous dit, en effet, de le suivre au temple. Alors, nous sommes éveillés. Bon, suivons-les. Et chemin faisant, nous nous raconterons nos rêves.